Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro uyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:05 ang pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. DCGB, GB garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, good afternoon. Please go ahead. Sobra sa 30 na mapampubliko asin pribadong ahensya ang tilalauban na mapartisipar sa higubo na Galing Albay, Pusong Albay, Job Fair 2025 World Cafe of Opportunities sa aga Setyembre 30, 2025 sa Ayala Malls, Legazpi, sa Legazpi City. Ang aktibidad ang panag-organisar kan Gobyerno Provincial kan Albay sa pagkansay ng Public Employment Services Office, patuwang ana Technical Education Skills Development Authority o TESDA Bicol sa pangyayat ni Regional Director Mariglo Sese. Kaiban sa mga paglalauman ng mga partisipar sa aktibidad, ang Department of Labor and Employment Bicol, Department of Migrant Workers, Social Security System, PhilHealth, Pag-ibig, Philippine Statistics Authority as in Bureau of Immigration. Para sa oportunidad sa pagtrabaho, magkakaigwa man in career counseling as in networking opportunities. Ngayon na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nagdemitir na sa pwesto bilang representante si ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co bilang miyembro kang Kamara de Representantes kang Kongreso ngunyan na September 29, 2025. Sa iyang surat kay House Speaker Faustino Borgi III, tinawan doon ni Co na sa iyang desisyon susug sa matinding patakot sa buhay sa iyang familia asin sa sadiri kasabay na kan pagbalgar sa iyang diretsos pantaw asin due process. Sinabi ni Congressman Co na sa laog kan sa iyang pagserbi sa iyang giniboan na maging kasurog kan kada Pilipino, lalo na kan mga kababayan sa Bicolandia. Dagdag pa kan opisyal na sa iyang desisyon dai naging madali ang pagbaba sa pwesto ni Co kasabay kan deadline na ipinagtalaan ni Speaker D para sa pagbabalik ni Co sa nasyon matapos bawion ang sa iyang travel clearance. Mientras tanto, nadagdagan pa ang numero kan mga nagadan asin afektados kan pagrapado kan mga magkakasunod na tulong bagyo na Mirasol o kaya Marisol, Nando asin Upong, siring man kan habagat na tuminama sa nasyon ngunya na bulan kan Setyembre. Base sa report hali sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, suminakat na sa 27 anay rehistrong nagadan. Nasa 23 man ang ipigpapairaroms pa sa validation, mantang ipigverifikar man ang nasa 16 na nawawara asin 33 na lugadan sa kalamidad. Siniguro man ka na DSWD na matabang ang ahensya sa disaster response and recovery pati na sa rehabilitasyon kan mas bate. Sigun kay DSWD Secretary Rex Gatchalian,
siniguro ni Presidente Bongbong Marcos kay Masbate Governor Richard Co na matabang ang gobyerno nasyonal para sa mga kinakaipuhan kaining ayuda. Sa pinakaultimong informasyon hali sa DSWD, puminakol na sa sobra sa 41,000 na pamilyas o sobra sa 150,000 man na personas hali sa 444 barangay sa Masbate ang direktang apektado kan bagyo. Nasa sobra man sa 7,000 na pamilyas o kabaining 29,000 mahigit na individual naman ang mantenido na nasa 292 na evacuation centers. Mientras tanto, nagpasiring si Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Henry Aguda sa Masbate tanganing magtauning suporta sa probinsya na mayor na naapektaran kan bagyong Opong. Sigun sa DICT, ginibo ang turnover kan Starlink equipment sa nasabing lugar. Ang inisyatibong ini susog sa direktiba kan presidente na siguruhon ang malalauman na komunikasyones maski sa panahon kan kalamidad. Mientras na nagbisita man ang DICT sa Masbate Provincial Office tanganing inspeksyonon ang mga libreng charging sites asin Wi-Fi connectivity asin sa Masbate Provincial Hospital na konektado sa paagikan Starlink. Siniguro man kan DICT na magpapadagos ang pagtauning emergency communication support para makonektar ang linya kan komunikasyon sa mga lugar na tinamaan kan bagyo. Sa iba pang bareta, pigrerespeto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang desisyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na nagdimitir bilang Special Advisor kan Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, pinagbidbid ni Marcos ang kayang magibo ni Magalong alagad lauman na day maapektaran ang komisyon sa pagdimitir kay ni sa pwesto. Magirumduman na nag-resign si Magalong kan September 26 tangani maprotehiran ang mandato kan ICI sa pag-iimbestigar sa anomalya kan mga flood control projects. Nadiskubre kan Departamento de Agrikultura ang mga Ghost Farm to Market Roads o FMR sa tahaw kan investigasyones sa maanomalyang flood control projects kan gobyerno. Segun kay DA Agriculture Secretary kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang nasabing ghost project nasa Davao Occidental asin pinunduhan kan taon 2021 asin taon 2022. Dagdag pa niya na afuera kaini may nahiling mansinda sa Sambuanga na opening ning tinampo alagad warang simiento. Sa ngunyan pinaghalat na sa naninda ang validation kanasabing mga proyektos. Dagdagan tan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Compadreng Jimmy Ansamoy ang Chief Reporter. Chief Jimmy, maray na hapon, please go ahead. Maray na hapon pa di, bago na ang Chief of Police kan ginubatan PNP. Konsahin si dating Chief of Police Lieutenant Colonel Art Tagtag. Iyuan ni pinagdistino na sa Albay PPO mantang an isinalida. Iyo si Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial na hali Pangasinan. Sa ngunyan, nag-asikaso nagtatao ng renda digdi sa ginubatan PNP. Iyo ang bagong COP asin nakipagkortesiya na ini sa alkalde basado sa pakipagulay niya to. Kaso bago kay Mayor Gemma Onghoko. Parehas na sistema kung ano ang mga katugunan kay ito kan magasupirman digdi si Tagtag. Iyo na ang preserbaron, iyo ang katrankiluhan asin police visibility digdi sa kapalibutan kan banwaan kan ginubatan. Matatanda na si Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial. Iyo ang nagkaiguan niya ng turnover ceremony pinagibo sa kampo o sa Albay PPO sa syudad kan Ligao. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much sa Compadre Chief Jimmy. Buwalta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ipigpipirit ni mamamayang Liberal Party
Okay, mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima na dapat buksan sa publiko ang mga pagdangog kang Independent Commission for Infrastructure OICI manungod sa investigasyon kan mga proyektos kan Departamento de Obras Publicas. Sigun kay De Lima, initangani masubaybayan kan publiko bako sana ang mga invelto kundi pati ang mga nag-iimbestigar. Sinabi pa ka ini na people are watching asin masupog sa mga Pilipino na hinabasan nin trilyones pesos alagad itatago pa ang bilog na katotohanan sa investigasyon. Pinahimutikan ni Sagi Party List Representative Paulo Henry Marcoleta ang nagbutang impormasyon na may kinaramanan sa iyang ina na si Edna Marcoleta sa kumpanya kan mga diskaya. Kasimbagan ini ni Congressman Marcoleta sa impormasyon na si Mrs. Marcoleta ang direktor kan Stronghold Insurance, chairperson kan Audit Committee asin nakatukaw sa corporate governance asin related party transaction committees. Ipinahayag ni Congressman Marcoleta na ang sa iyang ina bako co-owner o regular na empleyado asin inside director kundi independent director kan Stronghold Insurance. Paliwanag pa ni Marcoleta ang sarong independenteng direktor bako empleyado kan kumpanya kung kaya dainin material ties asin substantial shares asin daay maning control sa sales asin marketing activities mantang daining professional relationship sa kumpanya asin stakeholders. Sinabi pa ni Congressman Marcoleta malinaw na daining direktang koneksyon sa pag-ultanan kan sa iyang ina asin kan mga transaksyones kan Stronghold sa kumpanya kan mag-agum na Curly asin Sara Diskaya. Nag-request na ang Departamento de Justicia sa International Criminal Police Organization o Interpol na magluwas ng blue notice para kay dating Congressman Zaldico. Sa press briefing, sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Abogada Claire Castro na sa oras na maaprobaran kan Interpol, mababantayan asin magiging updated ang gobyerno sa lokasyon ni Ko. Imbelto ang pangaran ni Ko sa mga maanomalyang flood control projects magpuon Hulyo 2022, sagkod Enero 2025 na siya ang nagserving House Appropriations Committee chairperson na may importanteng papel sa national budget. Si Koman ang pinagtuturo na nasa likod kang pigasabing bilyones na flood control insertions na pinagbaranga kan mga kongresista, senadores, kontraktor asin opisyal kan Departamento de Obras Publicas. Tinaawan doon ni Senador Panfilo Lacson na bako otomatikong illegal o maraot ang budget insertions dahil parte ini kan mandato kan mga legisladores sa pagbilog nin fundo kan nasyon alagad piga-abusok ini kan mga nagkapira. Sigun kay Lacson, ang insertion sa sobra sa 100 bilyones de pesos na hali sa Senado kan nagkaaging Kongreso ang para pasana sa Department of Public Works and Highways tangani may pautob ang mga proyektong infrastruktura kasabay na ang flood control. Dagdag pa ni Lacson basado sa sayang nako ang dokumentos, may listahan kan mga kongresistang nagsingit nin fundo para sa DPWH ang kompwesto ni nagkapirang pages. Nakaayos man sa alpabeto ang mga pangaran. Kan haputon kung naglampas ang kantidad sa insertion hali sa Kamara kumpara sa insertions kan Senado, sinimbag niya ini na siguradong lampas. Sabi pa kan Senador, nakaresibi ni darakulang insertions ang DPWH dahilan tadakol ng legisladores ang nakipagsabuatan sa mga korap na opisyal kan Obras Publicas tanganing makakuan ni darakulang kickback hali sa mga proyekto. Dagdag pa niya na alagad na nakatenga asin ginibong for later release ang dakulang parte kan insertions, posible pa man girara ining makaapektar sa ekonomiya dahilan ta posibleng day mapondohan ang mga proyektong na vet. Tinawan doon man kan opisyal na dapat mangenot ang Senado sa pagsiguro nin transparency sa budget deliberations, partikular na sa panahon kan individual amendment sa plenaryo. Paurotron niya man na pigipirit na dapat gibuhon na publiko ang mga nagsuwestyon ning amendment sa budget bill. Piglinaw kan mga senador na parte kang regular na budget process an individual as in institutional amendments o insertion sa national budget. Kasunod naman ini kan 100 bilyones de pesos na budget insertion kan mga senador sa 19th Congress na nakalkal ni senador ni senador
Panfilo Lacson Sr. Sigun kay Senate President Tito Soto III, nakamundo na ang mga ghost as in palpak ng flood control projects na kaapektar kung kaya nagbuto nagabos ng mga amyendar sa national budget sarong illegal. Paglilinaw ni Soto, nagkapera sa ginibong pag-amyendar sa 2025 budget, iyon para sa dagdag na classrooms, farm to market roads as in mga tulay kung saan nagkapera sa mga ini, pinunduhan as in nakatag bilang FLR or for later release. Mabultan iba pang detalyes kan mga bareta, pakalis ka nagkapirang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, inaprobara na kan Senate Committee on Finance ang proponidong 902.89 milyones o kaya punto 899 milyones na budget kan opisina kan Vice Presidente para sa taon 2026 sa paagikan parliamentary courtesy ngunya na Lunes. Day pasarong oras ang pagtukar matapos ipresentar ni Vice President Sara Duterte sa Senate Finance Committee. Aprobado na ang budget kan opisina kan Vice Presidente.
Posibleng ang Netherlands ang magsirbing host country o nasyon na maako kay dating Presidente Rodrigo Duterte en kaso tugutan kan International Criminal Court o ICC na parametras na makaluwas nin kulungan. Sigun kay abogada Maria Cristina Conti, Assistant to Counsel sa ICC, nakapalaman sa court records na inot ng ipinaluwas para sa dating presidente sa Dutch territory dahil digdiman makukuha ang ICC. May suwestyon man na pwedeng magtinir sa the Netherlands sa irarom kan house arrest imbes na magrani sa ibang nasyon. Tinaawan ning doon ni abogada Conti na importante ang pagsunod sa mga kondisyones kasabay na digdi anday pagibonin panibagong krimen, pakikiaram sa proseso asin pagbabalik sa korte sa ipinagtalaan na panahon. Dagdag pa ni abogada Conti, pwedeng makaafektar sa desisyon kan ICC ang pag-uugali kan Familia Duterte siring kan mga pahayag ni VP Sara na nagpapahiling nin pagsayong sa pagiging lehitimo kan korte. Mientras tanto, daay masuko ang mga paryentes kanabaw orang parabulang apesar kan kadifisilan na sa indang na eksperyensyahan na nagpapadagos na preliminary investigation sa kaso. Sigun kay Ederlin, tugang kansaro sa mga parabulang na si Edgar Malaka, maski pa maapektaran sa indang trabaho, mapadagos sinda sa pagatindir sa investigasyon sagkod na mako ang hustisya. Apuera kaini sinabi naman ni Maria Teresa na agom ni Nerio Anticristo, maawot nindaan na mapanimbag ang mga nasa likod kan krimen kung sa'y nagtutubod pa man giraray sinda sa proseso kan lay. Alagad sinabi man kanduan na mas mamumuyaw ninda na makulong ang mastermind asin mga kasabwat sa pagkawara kan mga parabulang maski pa aminado sindang padiit-diit nang nadidipisilan. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pamayo ni News Director Mardela, Nicole Ann Gloriane, Jen Matthew Baleran, Mega Force Patrol, sa Master Control si Tata Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Attention!